Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirwa n'ebigori byonsi Mwancho murigereria on Ndizi TV na kwariganira bene asentunda yende yo muroberi bumuganone muroberi gokirakira itukori wiki itukora Jumatano ense mune nusu asitakuba tugusanga nabarai au babagototebia ngaki babeire bagukina kurua sekerengeke mu wikire kinde nyoranga koro yo muna watu muganoye asibono litukoria rero tugusanga na Kennedy Nyamumbo oyo beire a producer asema tukamangi nabo igo no munchureria abagototebia isabali yenga ya chakirete na ende inyoranga story n'ensemo ya Windspark Resort na notoko koletera omoroyo yoyo bene ase igona bokanda kusangana intwetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo yo mtandao o YouTube Ndizi TV News nabwo wetera se a website na boto gwatwetera www.ndizitv.net bwana Kennedy wano muralia kusana ase Ndizi TV asante no muganone wano naende ndatenga kwa libagari ya bene otukumanyo murigelio Ndizi TV ayeningo naende nsemo kukuru naende aso ya sana Tianguru Kennedy Nyamumbo nkuru Nyankongo Kisi Town Kisi Central angwire Nyankongo ngasome primary ya Nyankongo kaende ende kuru Kyogo ngakolera Nduru. Alright, ngochi kwenda tura sense ya masomo. Igo otebe go ile Nyankongo mwaka kyoyo naende enkaso kuru nakia lenge kerwa betu kuibo. Na iwo tu 1965. Otinyo sabaiga. Enka ya lenge ndaka my father asileteka kinde yantumnango de 3 months. Kuru havlende ngakinero bokombo jagocha. Kagete na buansire tubake kana to jake bintu byane karamukia ono mama nkieka kolire elinde kwene kinga mwabere mokonyore kimokoli kera lituko okonyore mugati kwekera lituko obole mitu amana kinajika gutwara gotara toira machine ligaro matu mwako bekera in sometimes mwarara bakamambia mama go bimachikao kisi engaki kwa kinete 1965 ni myake mengi nekero gukina ngakie town na bya lenge ndocha makaro ngite town yengo rama ya chamange ebintu bya bire tena ndocha ngano embo no iga amatuka bwango ndo stonyo le fuga yo bentanga kisi ya lenge myake kero kisi ndia lenge mnerega kiara ngana likisi pali si aliene sukuta yoga ya lenge Saint Juliere ne ali romoli alenga ali kuyo machanga supermarket we bwate yamo ka jiwazamji alenge ase KCP bangere hero yoga alenge South Nyanza ngima ndo bwate Nyanza supermarket dukanji alenge nyingi arabu stage alenge abu market sabangira bakona licingeni ano yange fumbi tu ona kero boire okagenda ngayigo osomerete ngasomera na somera nka Nyankongo kajenji nganda Kyogo kana arwa mukagenda Nduru ono school ya primary asama tukabwango igantoro che ebintu mente goncheria konyoranga abana rero ngo ko bali ne school bus school van abande baligete muntu gwepigipigi akomoko bakera lituko na kialenga matuka yekero kwende school yo boroso ya primary lenge tofauti kyari litwaga tachirense ko rotonki alengo abana kana enge Kyogo akaronga bwata matemulio karalingo tongoro iberega kwali omosie sama pera yoli tukoli aire endo muna ranchi oko nkialengo ande skuru oko genda saa 12 wekire skuru ande ndo tajetense ko ikomnyoke egere kiali discipline yalengo ogo ikana bwaga mnyokire elimeri yawa kiro bosaga mbwalengo kweyegia uweta kopoa ikansa tatu saine abo kendu buli bwakale riuma ta macha na manga lengete na wana macha aire pokendu buli ko bamona squeeze ekero monta okurigere nabo monta kwamba okaganga no musayole Nyamumbo no musay ende to kurigere kumetinga njera morochi no musay 65 myake ya Nyamumbo nabwata bantu bwata mugina bana bakinire maisani maneno mwana jeshi
nyaro como kobatigale nursing nero chikokora mbata wais aba murababere abaisike babere wono mwaka kyoyo onyomete naende ya so kunyoma kwane na nyomete ite 4 all right okay wono ekero twakwanira mang'ana iskuru ya primary ukamaya kwende school ekero rwete Nyankongo kana rwete Nyankongo basenjale ngo jero school kagende kelisia bakanjora guru school ende dikara sasro dingo tabalenge bana kibara bangaini lakini bataranyara sfako genda kagende kelisia tukamana mugakolo ko kufata magubo anata tukando bo seminary kinende gansa bonsa gana nduru for first term second term it's a ponsa lende ka amangana ka make ka widronga tigara form 2 seminary nata tukando tinche ka gana seminary ye ne kibesa irongo atete kumufata nada kumufata kibesa chiangite chyoka bose to karange mirime ndo chingane mirime ngakie yo mate karogo somera mangana yedi ni byombe mbirawo ekiombe ya teto konsa ponsa kega change amufata ya garante bono koraja kerabu oganyera yande kini ayande tejetu ikerana abokongo kegima ekero sponsor ya withdraw kibono bulima bwa bete nkaira na nkanga jake biasara my brother ngoni alenge chianga chinya kajaga jwa kali rende go ali stage era alikende kialengo watu walikuwa alivyo skimbia lengo akambale bagaji to boduka aliga bakule bawo makaba kansara chingoro cha kabere town twakore biasara kake ngatika kurwa bunga so music story tikasen chana yalikuru kumama sioma muso watori ensemo yo muziki lakini rende na experience kia lenge ekero aye watigire skuru aba gisangi bao noroche barumba gendre na kikwari kuibenga kiye nakiawo that experience nakia kabiri avo enande especially kero lengere tiko soma avo twali birengele bikomo abe alenge challenge ngira dimano aya betere ne mfumirie kana ru kanisa ajaga sega kana gajago mwancho murigereria Undizi TV niko togandate kusanga na Kennedy Nyamumbo oyore omonchoreria omonene kilima na boygo n'umuntu ore producer bose oyobocha osokia okonya abantu abange kosokia amatera naende nigagenda tusanga na into esabali yae na kiabetega kuiborwa akiaberega gukina na boygo obirega gukwanira chinsemo ao anene mono ngakie arwete kuru omwana omoke na ndo echanda betega gukira karo mono kibona bakenda kusanga na into eberengere libyao wetira as ensemo ya Facebook Undizi TV News digital na bwe wetira as YouTube Undizi TV News abo oturikira yuko lya wetira as entira enambera siskira na bwe ukotovuga ati wetira asomtandao www.undizitv.net ekero kolete skuru nan ekero wabetu gotike skuru ekero kwalenge skuru bindo kiebi kwale okora mibi talanta kie kwa bwate ekero kwalenge skuru sports na music ensemo yechiga soli na yiga waige na yumo no nga na swete wakanalenga mupira bakonyalenge yakoro champion kale twakajiri twakara masas kis primary abo stadium igo ana bara kutoinkari sana tatuara kende galengo mondo bomukyo promote mondo no tatuara bikoro tona bago tabia enjwa kana magorosa chico sori chumupira ibo chichakirete kore primary bose kanja kirete kinde primary ana bana nanga beta tawnya aba twala kwende stadium ali twaligera mpira na into twaja kwegera kurwabo baka champion acha kutokwatara kawoko okay ensemo ya musikoro ngajo chatirete kuywegerera kore skuru medora chango chatore asensemo yense siko modore tora kwanera amang echi talanta se skuru ya musikoro ngwa chatirete kuywegerera ena cha kuywegerera kinde primary matero
maito mwalimu wako arutongo mwana onero akori biasa sisi group rijalo gotero go competition chama tero ngo banalengo so ense mo ya primary rero ndubwate konyorenge ebifa abiko betume kwa ndubwate chikonu ndubwate bita bintu biko betume kwa asa matukali yakale kora twange bichanga ki music yakabere amatukali yakale amatukali yakale osoko twale gefa keregana na kabisa no bokano chinga kinyinge no gotera no monu bosa maybe nya mubwata ka konuga kamara kintalimono ana matara aliko buya traditional ya makoro mogotera kabisa no monu akapera ense mo yogotera ntaito tse binaro nga ngetambo kiriki kuigetomate mbaro konyoranga bakotera matese skurume bakotera konyari skurume oka kolende konyoranga asensemo yokugenda isikomba iyo mbali go feature aye kora tongo mugano okuru primary go ke secondary ngai amatera kwa igete naende nchira kie kwa swete agotera to chakiri titu kolitanga ni kios o swete bakotera ni go kunyakoyo tingo nyara mara gini manyete na bugate interest music sana okay games na montago joro komnyoka nini kwa pitu ini komnyoka no mupira na matero no kwa konyora ense matera ngai go igete waika kuru primary ngwa igete no ya divisional level bose litu agachire tingo ndo agachire twanda manga yange division kagete habugo so ense akarogorere chisemi chiabono ni chisemi chiri chiakale ngakioroche etofauti ero na kiagera siku hizi abana babano bwato bugumabuli raisi chisemi nejingira kine discipline ne kayatake kiagera likale bibo kombia lengo na masikana lengo kiara na mogoro mwalimu rasma mutenne nyone karoteli skuru ya karo mu karanste getiga mu itachimbaka jeno mwalimu aite agoetera alia rasma mutenne lakini abana basiku hizi noeta no bo mwalimu masikani aita yawana alafu semo yende ekaro kurigireria chisemi nkuwa nyorete opportunity yo gusoma guno musongo ekiagera ndoche amatukali akale abantu bali barengantu nje nabete gusoma guno musongo nje gusoma no mwabulika uzini aye nkuwa nyorete that opportunity ndada na that opportunity na agenda tagis primary standard 4 or 5 one night opportunity yoko zamana ba indi ina opportunity na yalata dili karoma do iko mo indi angene ege kone lakini bana watu wale comics na ba indi iko daliva songo balengo baro mbeto te bunga ipara ya ba indi njalengo ipara ya ba ulikanja lengo ipara ya ba aba mwamu lengo yani ubaguzi elinja lengo abakoroni egente kene wikirete bote ninge ikirete akagera na ikirete nyombanji alenga sentuli wa jamuina swaye kuruka boga abana bayindi boka balenge ororo arabege ndogenda mna wana comics tataba mna barabu tawaniga abanta bakasana bala comics abale ko bala ko torara tori tofauti ubaguzi eli yerangi njalengo ndio maranga igongo atemete kigina all right oncho murigereria Ondizi TV niko togandete kusanga na Kennedy Nyamumbo oyore producer na boigo omunchireria abakoro bunchireri gwaye ase town ya Kisii obera otomoga noye na boigo obera otumanyi amange ngaki abetera okina kuri nikwena tore asentunda yende ndobeto kusanga nere emaragoba ya bono linde abero tumanyi amange igoro yesabari yae anen mono ase chingero ne producer nkongu ama abanta bango korra se screen ya CTV ama tukamange nere ngo chiro konyoranga nero bera kwa producer sigo tubasa gusukangu na nani sikike tambe abo bana utokwa gutera somtanda oito o Facebook Ondizi TV News na bwo wetera asensemo ya Facebook Ondizi TV News naende nabuko to wetera ase mtandao www.ondizitv.net tubasa gusukangu na nande ase kagete tambe
esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Mwancho murigereria Ondizi TV na kwariganire bene asentunda yende asitugenda gusanga na Kennedy Nyamumbo oyore omwegeria bw'abantu bakora umuziki na boigo omunchuriria egiata ase county ya Kisii nigo abera tomuganoye bunabeteka guchaka obugima bwaye akagende skuru asabono egentunde tatete gusanga nere anene mono atatebi igorensemo yechingero nyoranga nabo gusanga na intugwetera ase enchira ya Facebook Ndizi TV News Digital entemo ya YouTube na utogwetera Ndizi TV News na bwetera so mtandao www.ndizitv.net. Bwana Kennedy karibu na ine ya Ndizi TV marogoba ya bono. Asante. Niko kwa bato tabinga okapako gotige skuru. Ekero kwa beto gotige skuru inkieke bono gwachite ogakora asense mwe bonchereria. Onchereria na sote biasara. Ake bya mumurana lenko bwati. Ale konchanga. Nkarwa bungasoa mugakonda gandika spares. Kaona onchi spares yechigali. Karwa ngasoa music store. Alenge chikazi nichana ya guru kumwamishoma. Kaona onchi santuri chiri chinkoro. Karwa abutuwa tukabwata numu iko yondole koro kwa cho uwate Magic Few Studio. Kakora nere ngachanga soa gintu kia koro kwa Gift Center. Na wandu etabunga genda Mteira. Mteira no njakirete production yana kingenderete gasio. Mteira inkike kwa kolirororo ekero kwa linge Mteira. Egana cheto bale konchanga nje kona rakole electronics kabata electronics njio kisia tukajenje duka tukaja konji radio ngakire dinjale ngekisia nyelete tuajete no moinde na Kisumu tukaleta chui jide bao inye ikara kema aja go pika ya bugo na electronics jamulete tegoro kera lago kole bengi kabekere mo yoli ya biasara ali chianga kininga kiwa chianga cha kwira nanse kera tuaja electronics aka ane gasi aka kuru bengi wanto aja konchiredo. Okay. Wano Mteira oyo abantu abanganya kwibuli oningo ngoje Mteira. Mteira naro daktari na chikasa ni cha enchire duka ya mate. Especially twala okora kwa mali kuru kuchagidish aje tagasira. Nomo gusiale bose omoindi. Bono ngayikirete bono wate binkwa bwate interest ya Matera. Ngayikirete igo gotaka gukora production ya Matera bose ngotera kwa linge tumanyanga sense ya Matera bia. Sense meyo anakaro na ale okora Youth Center. Na ale kwa music. Na kora kwa DJ Santulu was a cassette. Karena sa Mteira na madati ikangole vinto byano bya kando. Na le to gole binae. Na jaga tenga so ke production ya Ntangani. 82 inde jana tunga so ke production ne Ntangani. Ay goro ko ronge boka kabengia.
na soket ngotera baenge na Mayonjo akajaga introduce Mayonjo tukagendera igora, lakini bono buye production yani ya na yiriketo bwanza promotion yalo ko promote ana muziki kare producers ya bange kwale gotera bakumanya nyarebe bameokoya recording lakini nche nalo ko ireke goliegeke ngotegera ne music enengia na moire studio. Okay, wakwanire igoro yamangana yogo esanturi umusainaro olenkali kune kwebuli esanturi ngendo kieke esani eli enkoro kora explain yanga yikware go combat ama wakimara machine ki mware gotumeka ngende ngaki maide ngoro ba ko beke kananda ali kare to bate kananda ke bwate ne tape ko beke kananda igoro wa connect wa sa tape wa record na liko ya tape cha chaire wana mna tutu ala ko ni mano mo lingara ke music ya jirenyi kenga Nyanza na Tatebe Nyanza yons paka western eseme tutu ala ko music ngakiri bantu bara ko production program ntutu alenge agent yao wana aba chinebeje tabagana bale goja bakabaruya baje ko music youth center so nkanyara experience na mono youth center baganga tuara interest anje ko producer wana production ya Tatebe wana igabuno rochera chikamera nchira tubwato borabu ye inero ngakia kabere ni maitenga na otoro kibiche yinga kia lenge na bodo Tatebe asama ngana ki production ingi mwale gotumeka kale tuale ko nale for example nyane kwaya nale ko boli kwaya kurwa baka Nairobi ose kurwa baka Koru band kurwa baka Nairobi nale tuale ko record liana endo kelike muna kelike sinema kwa record ya kwa mata mastering goja se cassette goja wakamna gosenya ne santul stamba ya kwa Nairobi mwara kwa mwakora mwara seliwe stamba ono moja kwa seliwe sanicho lakini mono njana ikerete cassette wana igo mata kale rotoro chinga abantu mbabwati studio chiabo akonyoranga akarumo asininika monta abwate studio kobeka abantu babere batera abwate kenanda kora abuge gita anta asini production yani agendere to konyoranga how was those days lirikale atwala ko record direct na mwasiro ko tera ne mugojaka mangaya squeeze digital tale ngongo monto makobeko ko tera ondo jowe kasoro ondo jowe kabes ngialengo moko na marathon muna mwatera na beko soka yora kinande challenge quality ngia and sure no ana ti composition tia kale for example muna wana karuna jagete band ya sungusi etu akolete volume ndanga tu akolete for almost 1 year utara record to kama ko record ande gaitio kini squeeze ngora monta go je golenga liyo tera 1 week yo recorded Mwanjo murigereria Ondizi TV niko togenda gusanga na Kennedy Nyamumbo oyore producer bose oyo kwegeria abantu nabo igosoka kibicha na mariogi cha matera nabo igo ebintu asi abera otoyo mugano yebuna beteka gochaka obera otumanyia chinsemo abuna beire abeta bakora okwegeria abantu nabo igo gosoka matera ni chibicha ase nabo kwenda gusanga na into gose gotobwa twetera so mtandao oito o Facebook Ondizi TV News Digital umtandao oito o YouTube Ndizi TV News nabo gwetera ase umtandao o www.ndizitv.net elinde obokotonyora ase enchira yabene kwabire gotebanga dera abantu ni gongo soka iga mimi ni msanii nasoke gotera gete ngochugweta iga naranga omuntu nabakongo ndo chamatera lero omuntu akogosera kwaligie ogotera gokomuikera ama tukali akalenga ki noena mangano kulike script ya lenge omuntu beno oliko chane script ya tenga ntaite ko soke otera kuchoro chibesa kwa mosoke usinga ki akabira matukali mostly bunanje twale kwikaranza no mo bugia twa karo composition yamo twa kosoana anda matara mange otwale bunanje nale korosi na omuntu idea na bona nyanga uyo ko buyo kano ana me da ko buyo mo somo jango igankaro omuntu na baraterebia jira kosekia abantu unera bona kwa mo ile idea terere genteke
ao kemeke abeke masako na sekretari ko babia o kamoke beke na neke beke yokosemi mwate abanye ke bana karo muto getera nkikira semi omugusi o koligereria yokosemia oligererie obwansu bwo gotera okwo composition inga kiere egero jikoni tabuna lero kiali sani mwala gosokirimo matukana na ere ne yamo yarenge eri korukisum KBC tabuna wana ura endo we kandons ko kabata gero gotera kwa ngo ngigo gosemi composition yene ngiye bama gukobeka tabuna wana gotera kondo wenzi wako bekire nabo kalenyo to kose gotera kuya nabo ko babe ngo twara ya time say radio igore rokonyora ngaba bange nigo bono babeire bakwiba mangana yo gosemia ikurugurira matera ya kale na matera bono etofauti ne ryo roche ase ensemo yebinde bwakwanire ende getangani gosemi ngoyo egia kabere mbali gukora practice isaina aswa gotera go soka lero waitin mabi kwaidi maybe na kwanyora corporate yo gotera gete una jana ye som ngakina bere music abantu batete ku weekend Kenya ke una bana nyorite kana so gete one day morning abantu bana rito bukana buri bakawaida wo mwenga tariki bana ka tu so gete tofauti na bokwa gore tu sana abantu batete ku weekend Kenya tariki bako kubotambe alright bono egati yechi band kwa bete kwasoki bose abateli mbarabia aba nabo gototebinga oyo yes mbarabia chipande almost chance tatikali sio sababu era algo produce con friend yana mwaka mugire bana bagotaka konga matero na mokani aya togo sabana santo en cross nego kanta soga trekini machoge ni lakini chiri na soga trende chiri na roseti wana mna kwaya ragogo kego town kwaya research kwaya chibona lo twala ko composition na barabu twara sia matero to de jiband baite irange bonzi sungusia babanya ngawu embaramba mbagale nge dansa ese babo sabi bange dansa se grupo yana kaja ko train abanta bange almost once babo ke tena onde train abasibali abakorona tayo taretera ko bwana na okay njera ki kwari kubomera kwamanya ko bachaki ngorango nabo gote bimo no wigatia bali ba etire buna nazo de buna alizo ani ongengo ngwateba wakwanire sabio kengo no nyanga papa siko na ndinga na idira makao baba siko gajete ekrale ikiri aro mwana mukego jete iko ikiri kawanta kwante vintegero ara kwali cassette tegero gotero kwana abana njenale ko ignondo bwensi kategera ngaro na bwata idiengia agacha ne kwaya ke wogi kama record lakini baadaye na idenga murusi kwaya agatwala gogani wogo so band nkamuira songo sekera njena bwata band hiyo kana kama introduce yo kagenda lende nkabategera ngana bwata chikono abuchia mao nini wakange sai cassette baba produce entangani ya lenge standard kajanga urusia wakana bwata abonsoro malingo mo nyago sirambera kaba bono kajako bakorio masayas via na kajako bunisa composition via kaba taibono ntoto itotero motivo mna bama yancho agatera ne vijana toko bwibuna lingara bale ko kunyamira superstars kaba tayinyamira superstars ndigo karasusi ese music ese kizi stars kwa tu record motoginaro le maroni commandos yani mateli koropotukia ngonya gotera lenge fungusia maleko amnesia ni yako beka sa matera karusi elio yo sungusia kabata ibanto ko jento nyeroke bana sungusia ali muda bwata usiyons ega chaka ikorende tukatiganya mira superstars nkaba change woja sungusia okay toka kora masaisi hapo toka record volume 1 music yange tofauti na chinde cha manyancho motivo penge engamna musio lingara andega pikio yeah
moncho murigeria niko tugendete gusanga na Kennedy Nyamumbo uyo bera tutebia esabari ngakiabeire bono twabire tukwana sentundeye igoro yensemo yechingero unabeteka gusoki chingero unabeteka go sanga nabana gusira abanta banga sabo anene mona tebiri igoro ya sunguza bigo kwana chibandi chinyinge bono kwanda turi asensemo yomotimuko asekolende tugochikuira naturachi gusanga nere igoro yesabari ya bono nga kuru akoro obo ansemo yogo sokya amatera nabo igo chingero nga yiga chiete akagenda atiko tebinga ki esabari yabete ikiramba kasabo ase igo genda kotengera Ndizi TV nabo gwansumo gusi kwera natore ase egekagetari egetambe. Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Chumurigeria on Ndizi TV na kwarigani bene asentunda yende entunda gatatu asitokendete gusanga na Kennedy Nyamumbo oyore omwegeria nabo igoyo gosoka kibicha nabo igamariogi ase amatera oyobereka kwegeria abanyangero abange nabo igo no munchoreria okoro bunchoreri bwaye ase omochie obosongo ngwatatebia tutarenda somotimoko nigo kwabete okegeria sungusia napo igo okegeria abantu abange ase ensemo ya matera beside sungusia totebyango briefly sabio kengo ngakikwamo chageti sabi ga atanyaleta i golf twakarukirerera tokara shooting ya manyanjo agatenga iga imabwate kamera ngene to shoot kanotsi umuntu no matengi kamurangeri agante kamoji ngoni gaskio karante no teli ngokara kama dairo torawa kana viano tu hotel yo soe mangana music agaitaba ngaki yo mumrana ro ko manyana ro mutanga saji munainu anera weta iga mukababekera ni babere bagatenga byasane volume ya kwina byage togajaga nero agana ko dansa lakini sauti ya yarengengia nabwata ba swati bagatelenge kibabe miri kini sabi alengo motero to na matema kanyora bagotera bia kamorigiri professional to kombosi ya matero akasokie folio mwentangani ande kabengia anaso wande kwenye sirens almost is folio mnalo ko kubundisa abantu kose ko basokeri chintangani nabaji algo it tali nyinge jale korara sabina jakere tabugo akajago tera no matengi mo kong sanale
Alright, bono asense wakonyere sabi wakonyera abantu abange bono ngaki experience kyao kyalenge ase ensemo ya Matera na ende nchera kiyo rwete kurwa soboteli ukaja kusobunjere ngaki transition ya beta ende myaka irenga wakoleto amangana ku produce around 20 years lakini wana sobonjereria maete jipande jibuna especially ngobaira na renge isko muna abane yana nabwate yasungu ngobaira na renge isko kobugisi ko na Mombasa, Malindi, wapi Nairobi. Na karoto mtu abwate kendo kya ko kulibina kwa kuira Pan Africa. Tukabwata no mwako no ko Fred Machoka. Aganta ukeni bamura abanta abwate kambanyale toro silibina na nduli mugusi. Kameda ina fotokorosi. Ose aganta tikaduri yereta tokarigi yereta. Tokaira silibina na tukage tu ajakerete gal Pan Africa Hotel. Ngaki ntangan tu ajeto amaje komenya ata amine tinga ba kusimba bwira ifugo toka piki bya kabisa lina linya cha bale mo baga attend machoka kwa manyere Nairobi ali Mswayaro aka antebikeni ga wana na aketi ga toende kanifo kana kanifo karosi saga ino mwako iringa kwa chakera 2000 ndio kwa 2000 tuara 2000 era tuara tari around 10 years katiao tukaenda bona kanfo njana alikuwa renje bana musiki once p na baira na alikuwa keka goli goro kwanyara ngaki na so kiri monto sene for example one nyangau ago fit na bande eso yejura ose muna bana ntururu ngaki asokerati eso eri ntaganya na irete bama yonjo nonde na okonyora nibwate ke goli ke muna wono ngengo tokaire ntururu abantu bagaichora bakamusongerera bakekaronte ne inali arojo sirire na makende bakoma bakanaje kotenemesa na matebi nonda so na watu wale sana kere kirenga kine kwa kanyambwate 8 yake goli ke na burukanye bakaba nyonjo tuoli nani eso yabengia kwa jenje biashara enale nkuga nale ngesana ntwale kerabu kera ndiri twakagendere twarara nyole nisko mwa mistreated na bana tuwajite msoma mwanzo tuatabetu mnapiga muziki wa Kenya lakini kartuanya rento wote kitaba gerembarari tukamaita ko peak asana rimo kwenda mwabuyo muziki bya lakini moliko gani kubuya muna kogani kwino kore kana kogani kutwale kerenge lengi na kona njimbe kesoti yane egara ba buya bacha ba bugiyo atware idi tukayesanga na manyonjo kinende gesike keronge ndeto kwa gaje kerabu manyonjo na chitagasira kinwana abande bonsi almost bonsi gote bale babuye kerabu songuzi no era bakabona iga na balera resident band na abande bonsi ngoja bale babuya especially kartu kwate mege manana so basically wana jinje tukuru otware kerenge liko beke hotel music ya gartanga beke mwancho mwergeria Ondizi TV ni otogandete gusangana Kennedy Nyamumbo oyo producer na boigo yo yani okosoka kibicha na boigo amaliogi ase Matera na boigo obere umunchoreria obega totsangana into isabali akiabete kurwase oboteli obega totechi bandi chinkungwa bete gago sangana china bwe kuchisira wikirashe inyoranga ekerenga kyomorubiri bumuganone no semia ayatalinga ni ekero etokolete megano yoka nigo tukoletera omorubiri oyelinde kwenekinga naye nkonyoro ekingensegete bose ensemeye mo erabe gokonya naye obigugusuka kurwase kerenge kemo guchia sekende to komoyonga ali asore tali omwelio ni matembale moki nabasa ali asore tali omwelio kolendenga nabokonyora eleso ni muguso konyora okwegerio komo enchera urabugukini kurwase kerenge kemo guchia se ekende kwa biri kukwanira amangana mangi bune enchira band umuziki okoete omoibo wasobonchereria nta tukwanire ekero kurigiriria abasaye barero bali babwate umuziki
niga bange twabere tokonyora nga life obugima buli bamenyete buli encherenga lifestyle babiri bawo chakomenya careless aso musani ogokina bono iga ngindu kige kyabete kyagokonyire mbaka bono goikire ase goikire na bukura kwana chigati egati chitabi cyaba abanyangero cyagirira abange babasirira lakini renda endo chinga enchirando che bado no stable no stable nkige mbubisikyo bona ndenkyora abo sendo cyase abasayigoro yechitabi obwata gotwara abo bisi abamo karore sereb gente que tani okore bamarosa igo kenyenga kutsirikira ababugiya bange na kego ikabuna nkwanyora maybe nana baswati okobole esta kero maswati awitaba bana wikabweli no mago fauru egento gende giya gatatu ngakiwe bangete no nyore gekenga kibuke banga negasi ogokora obeshuanga ngogokiere consumer ngogokiere umuntu lyo gotereri for example sene chibiche chimoko bwata nabona kana ngokora shooting tini kwa nachikolie gasi akoligerie gasi na akorete umuntu oza kondiki na matero boigo nyone show akero kogenda nabona karutwala ko perform Nairobi wapi amo gwetayarisa mwa kora setting kurmambi atalivana musani agoja saine saa 5 liye crowd ya joire te bangeti ekina ke kubaita mono no bakoro materi giata abuna bana basairo konyora no ale room aganyete akona go practice lakini ndukwanyora awu akale gotara liyo takero gotara tuyo goja gwaswalioka taikwe banga gasi ende banzo ikabwe bange ando mangana ere gokorageli club iki eni bose enseme yo bonjere kwa bete kukoyechaka mwaka kiyo yechagete na ndi na kikorwa ni chagete ndango 2021 December ayakoro Queen's Park ya Kongo mna na gote bikerenge kenene na tageta abugibatoke swa ko butra kinende wikobeke ndagera na kende yons na lirende oranyora bateja kurwabuna transfer magana na gukora Nairobi na kole talibi na andalia peak almost kilo mwaka ngole tandelibi na kora na bwatera nchi TV cheto jaro koga including this TV ba kole ile shoga ene nchere ya mego promote boda wana muziki na TV cheto wate bamu abete mistreated mbindo kibi kwa bere okora linde kwene kinga abantu bagocha suru sabanyangero ngonyora bali obokoleri ubya litanganie karomo iwane no muntu na wano production jine na koleta meto iwana nesiringi komi na checho ni esani ne tapiki ose ya pikiri bona kukonya abanyangero nyomo iwane so tiribu komyo koma abantu nabataja aimoe kiara next time ekerago jogoja na bakoleta abantu otamoe di ogochika abanyangero bagoja bataltoka na tuli wakana bona tuli koligera linga inki bakoletera otangani biashara litangani tokonyara ufauru no ale music otangani tibesa toko nyara gento kiliotete hoiko for example na matero hoiko tangani korandiolo na bana ndagira sudi sekera jete sinde tabugate kende kono record achigweta sauti ya yange desi akega bamatena wadaro mwaka ya yendo kona go shoot kama tebia to tangani tibese tera no moyo obwensi na mana dagras na batera te fulu mweli tangani Samson yani agatera kuruwa nkoroime egaitigo ande kamo konya ga kole akagendera satambe wana kendi yensi okora gukora beka egasi ri okora bosio tike chibesa alafu ense moyende gwakwanire okaruo muziki ugaswa atse obonjeri umuntu narore nkagari utotebe no umuntu umworeki gukorete skuru atete kwa biashara postote benga no mwalimu otete kwa biashara mbo bisikio buramwe gusenjera ki muntu atakira bugati amanya guswa biashara nkikata kirala rigera litanga okoligera lisoma ugato manyoke na ndo jeso muntu kole biashara byako semi ebiko gandaiga bika na bigosinya
okole ikambi togotumera nabo faulu na ande biasara mbitagetio olengere linga gukori kichibesi nyingi ogochakera ndonse ebese kobwato moyo koboko ngwanya gochimono bosa All right. Mwanchu murigeria Ondizi TV ni ko twandate gusanga na Kennedy Nyamumbo oyore omunchire na boigo oberga gasokia amatera mange asokumiruke munu gweka nyamorero producer oberga tobo bisibwaye nga enchera betega ukina berga gosuka kurwa sekerenge kemo gochia sekinde na ndi nyoranga ekerenge kenene no gosemera boigo kumanyia amange anene mono igoro yichisabali chabantu ase obogima bono Kennedy Nyamumbo nduchinga ebirongo tominyo kibire maroba ya bono ndi asenge encho yebiro bono feto orwenkwana yayo mwelio ochiase abaligeri bandizi TV nabo iko nabo kuru basemi bwao ase kiarege gukina ase chinga kichano iga ngakiba bwenda komenya na erinde babikirani ase bono gwapirwa wika neho semi ndaru ose sabantu abaligereria na ababugia na abakori biasara ni general kende gionsi ogora tema ogora rumaina na ndetema go promote gento kino muna bana TV chito chiachirega rigatoba ya biasara advertisement okoro na babugi baito monto lio konyora otagete ko koboka bono mobwato koboko kera mna jena akorete biasara binale koligeri ngoyo ningo twale nale koligeri ngawo na bwate lieta kanga bange mbamanyikaini bono ndebwenzi na akora na bwate talent na kumbwato koboko abande bapiki abande mbago piki lakini olinya sako bwate sinabale ko umuntu essence mo yida gusi ntwanje tugusire ibintu bito tigatotema gusire ibintu bito kenya na production nyinga na kolete maybe na bakamba bali kongoli mono bakabanga advice nga Ken simge kuja hapa Nairobi ufanye production yapo ngekuwa tajiri lakini nje naligerere n'abantu abambogore tingo batigana cyo kosoke abantu abangao igo bintu bito bya gusitika top time ko bisukuma kiagera mu gusina muntu bomokia nabano mwana muziki nabano mukori biasara muntu ngenjone tirendeonsi abagusimba gwatomokia nyola ndito kubwaterana twasirana abagusina abantu bomokia guchase serikali nkyora batebi gore gusira talanta esa serikali njere gusira talanta nelia omaina bolikobo abakwana tubate kyombi hito kya music copyright lakini bali bako bakubeka lichiko bagoje iska ka ugendo keke mangana yara wana nyandi bale jikobeka lichiko mna chinse chinde abana musikibale ko kugenda nabona genda use nyina ipa mna Tanzania tokonyora pirate kero mna lirikale to akaniside ere ekebeka nene yani obune lichiko linana sana kero kutoka negendo kitari original lakini sai toga ogo production iga next umuntu na akoni pirate wana ina vida te mna enga kinako kore biasara agiite te music sana okonyora oli manyana te konyora kende including mo producer no mwana muziki amonto ndo kanda automatic music ngaye kubugeliwa era gento koraga gento kende yakabere komahena boliko bo mono mna bona seke umbe okonyora bantu baito koira na mna bona njene producer nkoro tini konyora base toko najwa mna bona kuna jande races ya music copyright kiango lakini kubwati ngane member nda bunge base tiko nyora iya serikali eteme ko akana esenjere ndonge umuntu kabwire music yana ere ko feature mana se radio akana korengana ona sanje jikobugiwa abotebanga tige serikali ene kinga kiro muntu ngwakanware engeli aina boigo kwene kinga obwene mboro na boigo baba gusira etalanta mwanju muriri Ondizi TV ngo koira na limbia mona senge jotobere tukubwaterana guchakera omuchakano kuika omwelio ase litskole ataba tukusangana Kennedy Nyamumbo irgato mugano ye umutambe unabeta guchaka ase chingero na boigo ikira subunjire tinkweba koira na limbia mono abutobe tukubwaterana na barobu gwetera ase enchira kwana gichibiche chibege na malingo wikera ali asenje wikiranu ingo chaka na Victor Sultano bangi na boigo producer ya ito okoro kwa gisairo aso kubwaterana biamono asinye tobe tukubwaterana akwika chinga gichinde na bata kiro bulgero bye Ondizi TV na bwo bwansu bwo mugusire tera nenkoro kwa Job Maangi